Santil Hu. Jun chik reheb' li na'leb' li yooqo chixwotzb'al chiru li kutan a'in chan ru xtzolb'al xsa' li raatin li Qaawa' Dios, a'an xsik'b'al junaq li na'ajej. Ma nakanaw naq li Qaawa' Jesus kixk'utb'esi chiqu jun li muqmukil ru na'leb' li kixb'aanu chaq a'an chanru xnumsinkil li hoonal rik'in li Qaawa' Dios, ut a'an li naqataw sa' li hu Marcos 1:35. Li Qaawa' Jesus naxnumsi naab'al li hoonal rochb'een li Qaawa' Dios naj rik'in li choqink, naj rik'ineb' li juntesal, chalen toj naq nasaqewk. Yalaq k'oxla a'in, li Qaawa' Jesus mare chunchu chire li nimla palaw re Galilea, malaj sa' xb'een junaq li tzuul, xjunes chi aatinak rik'in lix Yuwa'. Wi choq' re li Jesus aajel chaq ru re xb'aanunkil chixjunil lix k'anjel, ma toja' ta chik laa'o. Aajel ru naq taqasik' li Qaawa' Dios rajlal kutan re naq tooruuq xnumsinkil chixjunil li ch'a'ajkilal li naxk'am chaq li maak sa' li qayu'am rajlal kutan. Li Qaawa' Jesus naxk'ut chiqu naq li xnumsinkil li hoonal rik'in li Yuwa'b'ej Dios, li tijok aajel tz'aqal ru sa' lix yu'am laj paab'anel. Li jo'k'ihal chi hoonal li kixnumsi chi tijok malaj chi aatinak rik'in li Dios, a'an tz'aqal li kitenq'ank re chixnumsinkileb' li xninqaleb' ru rahil hoonal li kixyu'ami li Qaawa' Jesus sa' lix ministerio. Xb'aan naq wi ta raj ink'a', moko kixkuy ta raj xnumsinkil li k'iila rahilal a'an. Jultikaq aawe naq li Qaawa' Jesus, us ta a'an chaq jun Dios, kisuq'i tz'aqal jo' jun winq, jo' jun qe laa'o. Sa' li hu Salmo, capítulo 27, versículo 8 li Qaawa' naxpatz' qe, Sik'omaq li xnaq' li wu, chan. Relik chi yaal naq a' li xnaq' laawu tinsik', chan laj salmista. Mare wank junaq li na'ajej sa' laawochoch b'arwi' nakatru chi xnumsinkil junaq li hoonal sa' junesal ka'ajwi' laa'at ut li Yos. Malaj sa' junaq li na'ajej b'arwi' nakatru chi xik ut tatwanq aran sa' junesal a' yaal jo' najtil nakawaj laa'at rochb'een li Qaawa' Yos. Re xsik'b'al li Qaawa' Yos ut xnumsinkil jun xchaq'al ru hoonal rochb'een chi tzolok chirix li raatin. Wi taatzol aawib' xik sa' junaq li na'ajej re wank jun k'amokaq aran rochb'een li Qaawa' Yos, relik chi yaal naq moko tatruuq ta chik xkanab'ankil xik rajlal. Ut a'in q'axal wi' chik li xchaq'al ru. Mich'inank laach'ool wi junaq li kutan ink'a' xatru mare sa' xk'ab'a' junaq laataqlankil malaj k'a' chik ru li tento naq tatxik xb'aanunkil sa' junpaat. Ab'anan maakanab' naab'al li hoonal chi ink'a' tatxik ut taanumsi laahoonal a'an li ak xaqab'anb'il aab'aan re xnumsinkil ut xwotzb'al rik'in li Qaawa' Jesus. Jultika re naq laawanjik kawaq tz'aqal rik'in li Qaawa' Dios, aajel ru naq taanumsi naab'al li hoonal rik'in ut a'an junelik yoo chawoyb'eninkil. Jo'kan naq nakatru chi suq'iik a' yaal jarub' sut nakawaj laa'at. Tz'il rix anaqwan jo' k'ihal li hoonal li nakanumsi rajlal xamaan rik'in li Qaawa' Dios ut wi toj maji' nakatikib' xb'aanunkil jun sutaq, nakatinb'oq re naq chiru li kutan a'in taatikib' xsik'b'al li hoonal ut xtawb'al aawib' sa' junesal rochb'een li Qaawa' Dios. A'an taxaq chi'osob'tesinq aawe. Nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.